Guna tayo idol. Maguna ta sa kabalangoyan ka idol kay wala bagnot ta kayo. Aman mo kakita ka idol nga ang manggunahay sa Gartadi ka idol nakapulo. Oh, nakapulo ka idol. Ang manggunahay sa Gartadi. Muna trabaho sa pobre ka idol. Guna lang ta sa tong balangoyan ni ka idol. Kaning taga Gartadi ka idol. Di po ni pagansi ka idol, taga Butuan ka idol. So, kuan ko da ka idol. Ug say makarelate aning mga kaparmer nga manggunahay nga nakapulo idol. Comment at share lang mo idol. Asa mo kita idol nga manggunahay idol nga naka pulo barong. Di po ni pagansin taga Gartadi idol. Ang taga syudad sige lang pagwapo. Balag kami taga Gartadi nga manggunahay. Oh, mga farmer tanawa na kapulo. Inanhimi magtrabaho sa umah ka idol. Pulo. Para kuan ka idol ba? Guna ta ka idol. Kapulo ka idol. Lami kang formato ka idol. Unang kabalangoyan ako ka idol kung gigunahan sagbot ka idol. Asa po pagansi ang gasud taga bukid idol. Kapulo ang syudad. Pagwapo kapulo pero ang taga Gartadi di pagansi. Dire ra ko kotob ka idol. Daghang salamat. God bless you ninyong lahat.